lendemain de sa réélection en mai 2016, le président Azali Assoumani a plongé les Comoriens dans un profond rêve d'émergence. Tel fut le slogan de son gouvernement qui reste rapidement plus fort que celui de sa campagne présidentielle. Un jeune, un emploi. Le président Azali a montré une volonté de développer les Comores, tout en le conjuguant dans les pays émergés du monde à l'horizon de 2030. Il a débuté par une baisse des prix, notamment du pétrole, des frais de taxi, des denrées alimentaires. Néanmoins, cette baisse n'était qu'éphémère. Quelques mois après, les prix ont grimpé sur le marché de l'archipel. Le gouvernement de l'émergence n'a pas croisé les bras afin de concrétiser leur action sur l'émergence. Des groupes électrogènes ont été achetés de l'Arabie saoudite pour appuyer leur volonté d'émerger les Comores sur l'axe des pays émergents du monde. L'émergence est beaucoup plus virtuelle que réelle. Les autorités n'ont pas pris le temps d'expliquer aux Comoriens ce nouveau concept qui a surpassé celui des anciens présidents. Taki Abdul Karim, pvanu ngarendo rehemani, e Ahmed Abdallah Sambi, mtsona ntrongo kamwaparona. L'émergence fait une cacophonie sans précédent sur les réseaux sociaux. Chacun l'explique de sa propre vision. On parle de l'émergence pour interpeller le président au pouvoir. Certains l'utilisent dans un sens péjoratif pour critiquer le gouvernement. En revanche, l'émergence demeure le mot fort de la télévision nationale pour louer les actions du chef de l'État. On note entre autres cette émergence employée dans la société comorienne pour dénommer l'épidémie qui ravage les Comoriens il y a quelques mois. Cette appellation se voit utilisée même par les Comoriens de l'extérieur. Notons enfin qu'un pays émergent est un pays pour lequel son économie occupe une importance internationale et qui sort du sous-développement. Les Comores sont malheureusement loin de ces pays qui convergent vers une croissance économique rapide. Ses structures sociales, vitales et culturelles connaissent une déficience pour parler d'émergence. Mena ngamdjuao, e problème ilo pvanu politique, leo ka ngapvo mbaba ndrani, apvo keno kiri ke kapvaka opposition pvanu na pouvoir. Apvo idaila ya dunia, mena ngapvo eza he maesha. Zo wanu wadjo ntsi pia ka maesha ngao madziro. Ngapvo problème, ka e chômage ngiyo ha windji, leo problème za Moroni ne madjana, ndo, e mishahara ngiyo hambwani par rapport ne maesha heli yaliyo. Yo fait ka ngapvo régularité déjà ya eze salaire par rapport e maha ya pvira, apvo déjà ezo avancé. Ngarombo Mungu ke zinu ngazidjo évoluer rendao, parce que pvaka ndrongoo zindji za kadingoni, quand même apvaha zi change. Hunu hatru, ze sharia kazitsustahilwa, hauka ngamdjuao, mimi ze ntsi uralani zo hudja, mimi Ubeidillah Mshangama, tsiulwawa ni waziri wa ze habari za ndani ikayao, wende yadhwaminishe matangazo, ha ndrongoo ikayao, kazidjabidi, holiho, nde namna ze ndrongoo zadjiri, sha hadja haniparisa au Palais du Peuple, hanuzisa ukana, ngamdungo nde ya mbaba ayi, tsamba ukana ze ndrongoo zindji paro zirenda, ika ngapvo preuve idjo ka ndjema ikariparisa, ili basi wanadamu, eka itso katika ntsi pvahanu tsizamba, sha uterishiye, kazidjamdjibia handreme. Ze ndrongoo kazinyangu. Kaya ye, e namna situation iliyo, ndazila wizo heno wakati ramba ngaritrendezao mndru, ridjo sahilishihe maesha, tsujo nge tsuodja yarende ha madziro. Ngapvo sisi maraiya, karina ka ushinda rifanye ndrongoo sha ndo tsoka pvo Mungu dju, rido omba ezidjo kana kheri nasi oharumwa yentsi. Ukaya ye sirikali wiyo, kaitsiolewa. Kaitsiolewa ukaya wadje warangaliye si maraiya. Sha ngandzo mwanadamu waye, yashinde ke ngena mba ndrongoo waye yafanyao yashinde yahundre mna riali, sino yapvo mndru ngonga. Apvo nge mimi, ende tora monlo nilo horohoni hangu, ene ntsi yahatru, ndapvo yakana hata mpaka ndapvaha ngasina maha 42 ya uhuru, hata mpaka ndapvaha entsi yahatru raha, ketsushinda yahundre djirma yaheze ntsi, zendelea usoni haukana, omstehi ubinadamu, no mstehi ze sharia, no mstehi ye mahakama, kayatsi pvanu ntsi dju hatru. Ihawa ya siasa ilo pvo ntsi dju, yo ntsi na ushinda undjia. Haukaya, gouvernement izo wandzao ndo wandzao. Sha kwatsu handza mndru yake kinyume. Yapvo mimi, ntsina ushinda undjia upande wa kisiasa. Haukaya wo warisasanya ngwafanyao izo wandzao. Yapvo ntsina undjia hata upande wo sha ngamdjo ndjia ila kimaesha ya kibinadamu. Yapvo na ulwawa, sha tsidja mahakama, tsidja tsi porter plainte, sono ma procureur, tsi saisisse juge d'instruction, sha hata mpaka ndapvaha, e dossier irengwa, itrilwa ntsini mwa la tabu, kedja endelea, kedja avancer. Apvo nge ntsoka utsani onese, e namna nionese, wandru ikao ndo waridunga ya ukana hunu hatru, ze sharia kazitsustehilwa, karitsina mahakama, na pvo ntsu amini ya ukana, entsi hatru ngedjo paro nda usoni, eka mahakama kayarengezeha. Ce domaine qui m'attriste trop. Mais est-ce que demain je pourrai avoir le privilège de montrer ce que j'ai inculqué durant toutes ces années ? Non, c'est pas sûr. Chacun de nous se met en tête que on va aller faire, on fera nos études, certes, mais c'est pas sûr que demain on aura un emploi. Ça ne suffit pas de dire que tu as tel problème, non. Il faut aussi venir avec les solutions. La jeunesse, vraiment, il n'est pas considéré ici aux Comores. Alors que dans les autres pays, on privilégie davantage parce qu'on est l'avenir de demain. Il y en a de ceux qui prennent en considération les diplômes venus des pays étrangers par rapport à notre pays. Eux, ils privilégient essentiellement leurs étudiants par rapport aux étudiants étrangers. Cela veut dire qu'on met en doute tous les connaissances de nos maîtres, de nos étudiants, les enseignants. Mais le problème ici, c'est le fait que nous, la jeunesse actuelle, on n'a pas le droit à la parole dans tous les domaines. Il y a beaucoup de domaines qu'on peut l'appliquer ici aux Comores, mais en manque d'investissement ou bien en manque de parole. Ça ne peut pas dépendre que ça soit seulement le fils d'un bourgeois. Ntsi hatru inu, sisi wasa razalwa hale rionao, na ronao makanu ko changer ndrongo. Parce que randisa maha mili hata ngapvanga sina pvanu wa maha 30. Wale wasina si watoto karitsuvumbuwa pvira. Halafu ye ntsi hatru ndapvala pvapvo, tsidjo handza, wandru waritrendeya wandru ridungu wadunga, heni udjo rupara mndru ka ngolo, mso ridunge mndru wo, iba aridjo kana ndrongo, mdjo kana mapesa. Mndru na harayi. Parce que apvaha ye ntsi hatru inu, mwangalie batani ilo ndzani hunu. Madjaya, ho ndziani. No apvo ngwarengo mapesa. Olewa, mumala hunu rilalao, ngwariwazao, henu siku radjuha. Mndru ngulatso pvanu ngwa 2000, raha mndru yedjala mba hindru. Sha la mapesa ndo harumwa esiri, no kupvatsu changer. Entsi hatru inu, entsi ya wandru waili bahi. Sha inu, ya hatru sontsi pia. Na ridjuhe riangalie entsi hatru, yende usoni. Parce que henu siku, ngamsungo ona ezidjiriyo. Wandru ngwala, mndru nguhuzo pvolala. No mndru enda fo bare, ni yende manga. Yo ndziro. Angalia motro wa madame. Apvaha ngondo hafirwa, anu kwa mapesa. Olewa. Ngwendo hafanya ndrongo mbi, no ili yahundre rali djana kome. Unda ntsi inu ndrongo ikao yo urenga muda. Yaani, inu barnamaji ikao yo upangwa. Na aghlabu wako upanga e barnamaji iyo, wao ndo wako usimbuha haku ili wadjao wadje wazienshi waenshi ndro. E makati rilo nayo yanu, certes, maesha kayatsi mangu. Ndinga zindji zitokiri, hau raha zasubadiliha. Sha, haina mndru ulo na uwezo ngurambuo kana ngapvo faliki. Ibaki apvasa inu ndo ka haina mndru yatsange mbapvi yahahe. Laala wa wadjao ngwadjo uenshi ndro, e katsi ndami, nde katsi ndami pvo ndjo koka mndru mndru hazi nienshi ndro. Nde mwana hangu, hau nde mdjuhu. Sha apvo entsi ngani, ngetulao harimwa ndzia. Eza dunga apvo ndele kwamba hashimanga inu continuité. Wadjo hudja, wadunge ndzia iyo, entsi, laala, inshallah, ngodjo basa. Ukweli ye maesha ya Komori, yasa yahondro pvahanu pvwa ndziro, ze ndrongo ngizo ndziro. Sha kazina udjo ubadili, raha wanadamu pia, wandru wedja tsanganyiha, wafikiana, warashawiri, wadjuwe heli wandru wadjo uwaswili, hata wandru wadje daraja. Parce que ka wandru ngwaona ndrongo ikao ngizo ndziro. Hene mndru ngutsora dzimbiza, yapvo wandru kwashindwa waswili, parce que utsoka baadhwi, warenge, wafanye izo ikao ndo wandzao. Sha ka wandru wafikiana wontsi pia, pvwadzima wahadisi, wandru shinda wanga. Raisi, wola kadjaka utoka ngutoka uka raisi. E ministiri, kadjaka utoka ngutoka uka ministiri. E waziri, kadjaka utoka ngutoka uka waziri bwana hatru. Sha mtsoka ya watiti, mlelwa, rende heze nkowo, rende he malufi, rende na mvua, rende na djuwa, hata mdja mwaswili yapvo. Pvatsu djuhandza wanashe wanyu wabaki, rende he mindru, rende he mihono hata wawaswili yapvo. Ngamdjuwe mdzadze huzo putu, watsota pule privé. Ye mdzadze huzo vuraba, yatsota pule privé. Ye mdzadze huzo mna muhogo, huzo mna mbatse, huzo mna djimbi. Ile hutsotsaha ye mwana uyo shi harumwa privé yawaswili. Ile hutsotsaha ye mwana ulo Bushini yawaswili. Ile hutsotsaha ye mwana ulo Egypte yawaswili. Ile hutsotsaha ye mwana ulo Sénégal yawaswili. Amgena mkiradhi, bo madhwamana, mlio mwamba ndo mrirumao. Mhozwa nisi, mkena irumbi, mkena matso, mkena akili, mzidi imani, mdodjuwa ka mdzadze mdzadze. Nirizika mwe baba hani. Tsirohesa ya he nkodo sisiho mdjini. Ko masihu tsiheyo ombapvalani hangu. Tsende tsiwondru wa uwa, wa mnyiminya wo mwango wa ndjiyo ndani hangu. Tsikana nkame, na irwayo ne mwana hangu yala Maore. Neze hareni zahayo, warenge. Warenge kutufa yaka ne zindru izo wera pvondze. Ye valizi tsiyundru pvondze, ho ndo pvanu e dhahabu iyo yakaya. Zikaho valizini. Harumwa e kutufa yo valizini, wabuwe valizi warenge. Ho mvu yeka ho mvuvuni, wareni hono mvuvuni. Warenge valizi iyo wera pvondze, wabuwa watsundure kutufa ire valizi ngizo pvondze. Haini ya zaya mndru ye mdzadze. Na mdori rumandro, na mdori ruma ha ulutufu, na mdori djuwa namna mrirumao, na mdori djusa no rehantsi ha wakevu, ha amani, baba Nsida Ramzani, ne mana ilo kapitali, ndo wandru. Ye mana shiliyo shindo, ndo wandru. Sha haina wakati shidjo ubalwa, yapvo kashitsi shindo. Haini sa ridjo ulawa, yapvo kapvatsi kapitali. Ye mana kapitali, yo yahe dunia kamili. Sha yo tsi ya ukaya ho mdji wa Moroni, yo tsi ya ukaya ho mdji wa Itsandra, sha kapitali ndo wandru, na iyo yahatru sontsi. Sha iyo tsi ya mndru fulani, hau ya mndru fulani, iyo ya ho ulemengu kamili. Apvo nge namkiradhi bo wananyasi, riyashindwa, riyashi ha amani, riyashi ha mastehi, riyashi ha adabu, mndru adodjuwa ka wende mhuu, wende mdzadze, wende shefu, wende urirumu, wende yarehantsi, wende uridusu. Sha wo udjawiri no tabasamu ne maizo maizo kasunika imani, izo kasunika stehi yahangu nawe bo mwana, izo kasunika daraja zahangu nawe. Sha haini sa udjo hundru mandro hundru wazandro, mi tsu hunkesha ushaha.